Marahaba mendji. Msafara wahatru Ndzuwani leo ngo harumwa ye programme yahusu ye assemblée générale yahatru, yahe fédération, ikao ngetsanganyao ze équipes, ma délégués pia wahe masiwa mararu. Sha mndru ngo shabaha shinu nipveshele marahaba le vice-président, mon frère Abdelkarim, ikao djulani ha le roi, ne équipe yahe pia, he accueil wa réservé e comité exécutif ya la Ngazidja, ne ya la Mwali, na ne ma délégués wa la Mwali na Ngazidja, he accueil rafanyiwa harumwa aéroport ya Wani. Riwapveshele marahaba ne namna wa organisé wo ye assemblée générale yinu. Pvadzima ne mndru rambele ha hunu, msazi Swali. Pvenge makswada he mwenano watru hunu, ndo hudja rifanye bilan, eza fanyiha, ne za lazimu rizifanye mwahani. Yo nde objet ya msafara watru. Risona, risikia pvula ukadzabu ye, be karisujona na tini, bili bila tini. Yo ndo nko halisi, le suala nusalo. Pvanu kabla ya assemblée générale, usiku wa leo, mfumtsanu, e rais wa fédération ne she ikao sha comité exécutif, ngarilo rakaze le bwe la saya, lahusu le daho lahe siège yahe fédération Ndzuwani. Pvenge yo ndo nko, yo siège idjo kubalia ze bureau zahe antenne, ne ze bureau zahe ligue, wadjau na bureau yahe rais wahe fédération eka hadja hunu. Pvenge le bwe la saya ilo ngaridjo likaza leo, na relikaza leo, o mfumo udjo dunga ze hazi ngazandisao kangwa pvendze. Na ye faida tindi tso, wasiya tindi tso pvendze wambia usoni wanyama sportif wa hu djipara hu Ndzuwani, urapare shabaha leo urapare. Wasiya ndjo nika ma sportif wa Ndzuwani. Ndo weshelezi za kuka pvanu ngasi harumwa stade ya ukaya risuive ze ndrongoo heli zendao pvondze. Nge lazimu wo e handani ze club wele uka wahantsi mshindzi, wahantsi ze bureau zahao. Wadjuwe uka leo, ngarilo rafanye inu wambao système ya licence plus. Apvo nge lazimu wo, ema wandzishi jimla waheze club, washinde wadjuwe namna ushinda wa remplisse ze données zitsahwao harumwa ila licence plus. Nge lazimu wo ema rais waheze équipe wadjuwe namna yo représenter ze équipe harumwa ze instances. Leo, e sharia shirumiao, isho sharia shafanyiwa, ha udjiréférer ne ze habari zilio harumwa e FIFA ne CAF. Epvenge, yo shabaha she club leo, eka ngapvo amendement, ili e sharia ngashionesha uka ngapvo quelques amendements, nge lazimu shivotiwa leo, ili ze ndrongoo zende ha upvenufu. Pvenge, wasiya nikao madhwamana ze club. Ndo usana wadjuwe e sharia namna shakantsi, ndo usana wado soma e namna zendao, ndo usana uhusu e arbitrage, na ne ma commissaire de match, wadjuwe ze rôle zahao.